Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila. May bagong kwento handog nila. Pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo. Balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab. Pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo. Balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo. Basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataunin serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, good morning! Magandang umaga po, Ma'am Malu Lim, kay Boss Homer Morco, kay Sir Mario Castelo, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Nganyang pungal daw kita ni Huwebes, Thursday.
Oy, pet sa 16 na kita ngunyan kang bulan na Oktubre taon 2025. Sabayan po nindang sa indong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Ure-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana po sa satuyang palibot. Siyempre, mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apera man po yan kan mga pigpapaarabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. Maligayang happy birthday. Happy na! Birthday pa. Siyempre, duman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, nidop pingawanan sa kuyang perming tugon ha. Pagday tabi, imbitado, day po magdumaan. Siyempre, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Ora man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa tungagurangnan, tasya masana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman na daw ni tinaw sa lambang saro sa muyan niyan. Paki-guide mo po kami, Lord, ang gigibuhon tanganin day kami magkasala sa muyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang sa muyang mga nagaginaribong kasala. Tao lang nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Balik po kita. Amen. Serbisyo Asin Ripa. Mga tugang, mga kabayan, check po muna sa lingkod ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutan na tabi ni Di ba na po? Unsigned Service in Tagariparo. Live na live! Kunyan pong kita ni Nueves. Daling nga tipas ka no? Mga kabayan kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamorogtakan. Ano man po ang sa indo mga pinag mga oras pangini. Mga tugang, happy, enjoy lang, kagabang. And bawal man po ang may stress sa mga panahon po tabing ini. TV. Ala, sige tabi, good morning. Oy, good morning kay Ma'am Helen. Good morning kay Tak. Siyempre kay Manay Tita Sidra. Maria Elena Yamamoto, Ohio gozaimasu. Good morning po kay Ma'am Liz Manlapas Kapus. Maray na agaman sa sa grupo kang Dala na group. Good morning. Maray na aga sa mga magandang umaga po. Sa samahang Dala na. Sila Gretchen. Say na nga ni si Ma'am si Ma'am Karen.
Dahil ko natutumang gabos ha. Si Ma'am Karen, si Ma'am Gretchen, si Saipa. Si Gina. Tama ba? O Karen. Tama. Ay si Karen, wala si Gina. Kasi na Gina. No. Pangyari ni. Kaya daw, isend mo daw sa Kuya Tabi, Ma'am Liso, mga pagiriba mo dyan ng mga dala na. Dahil ko natutumang mga pangaran kini. Basta yaon dyan si Gretchen, si Ma'am Karen. Para na si Toto. Good morning, Tabi, sa Indo. Yung ang grupo daninda dala na sa Bicol, hidap na. Grabe man. Oy, maoran-oran Tabi, ano, digdi po sa probinsya kang Albay. Pasiguro Tabi sa mga kababayan niya to magdara po kipanangga sa oran. Araw na talaga kainan mga panahon pag-araw kayo. Malipot-lipot na Tabi, Ma'am Nanette Peña Carilla din. Anan maray pag-araw kayo malipot-lipot na. Ang maray ngayon kayan, ang permi mo ngayon pag inamon sa labat. Ayaw sa labat. Ngunyan baga nagbabarali ka na duman sa basic sa basic back to basic. Ang pig-iirinom kayo lakad bulan, yan na sa labat, tinutong. Umusos sa mga kape, 3-in-1, 7-in-1, 8-in-1, 15-in-1. Oh. Tapos ngunyan, balik Tabi sa rice coffee. Ano nga yan? Rice coffee. Ito palang Tabi, Ma'am Nanette, tinutong man sana. Di ba balik kita sa salabat. Pinilpig na laya. Oh. Tapos pasuro social ngayon ang apod kang tinutong rice coffee. Tinutong man sana. Tapos kamote potato. Sweet potato. Ito palan kamuting puti. Orag na. Di ang apod ngunyang kan tinutong rice coffee. Sosyal. No. Dahil sa nangayang asukar. Uy, mga tugang dumantabi sa Manay, Davao Oriental. Nako, surunod-sunod pa Tabi duman so linog. Sudma. Sudma, hanggang ngunya na maagahon. Matindi surunod-sunod pa Tabi ang linog. Ano ini Tabi Sir Ted? Bako naman ini aftershock. Sunod-sunod, yugon mo yan, ang pinaka-ibaba na magnitude, mga 4 point something. Sus Mario, si Padi. Sige na sa nanlinog dumaan. Pare ka ni padara duman sa taga Bicol na pagpipailawan ko ngayang linog, minapundo. Ay na yan matubo Sir Ted. Ay na yan. Dahil na yan matubo. Ang pahit palang Tabi ngunyan Sir Ted. Ay birthday pala ngunyan ni Aluino adi. 16 na ngunyan. Birthday ngunyan pala ni Sir Alwino, tapos ni Ma'am Judith Riñon. Magka-birthday daw ang ining barkada ko. Birthday pala ngunyan Tabi Sir Ted. Kapit siya 16 ngunyan, kundi ang ganap sabi sa kuya ni Sir Alwin. Sa Sabado ngaya, takong halimbawa ngaya mahudong ka, digdi ka na magkaturog. Kani ngaya buwilo. Ano Tabi Sir Ted, may imbitasyon na, takong day Tabi imbitado, day magdumag. Yun na bagangon niya ng pahit. Pag day imbitado, day magduman ha.
kabilang tabi ang imbitado. Pag day imbitado, day magdumanta, day kabilang. Sige pa ngaya ang podcast, sige pang linog naman taday pa nag-settle sa mga plates. Iyo. Ay, naramdaman mo kayo to, Sir Ted. So, maray ka mo, tanainot ka mo naguruli. Kami baga sunahod dyan duma. Nem, ano baga ako, nahudong. Nahudong ako. Maray nga nito, may co-pilot ako. Takunda inda, kung saan ako, saan kami pinururot. Napangyari ni Sir Teddy. Sa masunod ganing kaya. Sa masunod. Una mo nga paano, aranihong ka, sugsugong ka nga sa alak. Yugon mo tabi, Sir Teddy. So, gin tanlad. Tigsasabaw kong biyo sa maloto. Saan ka nakailing ka na gin tanlad? Tigsabaw sa maloto. Wala pa ang imbitasyon si Sir Teddy. Ayan ini advance po ko tabi sa Indo. Ngunyan ang birthday ni Sir Alwin. Baka tabi magduruman ka mo. Dahil po ka mo magdumanta sa Sabado na. Basta pag dahil ka mo imbitado, dahil ka mo tabi magduman ha. Dapat igwa ka mong RSVP. No? Dapat RSVP. Kunda dahil ka mo bila. Pangyari. Sige tabi happy birthday tabi kay Sir Alwin Nobora. Pira na ngunyan si Sir Alwin tabi, Sir Ted. 56 na yan. Matua ka mo sa ko matua ka mo sa ko. Bakong matua ka mo sa ko? Oh, matua ka mo. Magkairinad baga ka po kayo ni. Ayun daw si Sir Abe. Garilit naman si Rabi Pero may si Sir Abe na kaya antabay sa tuya. Pero mga 56 na ka mo. Adi, mga matua ka mo sa ko Dali na, 4 na taon na sana. Senior citizen na. Ay sige, happy birthday Maray nga nito narumduman ko, birthday pala ngunyan. Iyo, bata Sir Ted, na-close deal mi na sumaurag minatugtog. So maurag baga minakanta. Sumaurag mi na acoustic. Okay na. Close deal na. So, minakanta bagang morag kanso, Tormilos. So, Tormilos. Yan makanta naman. Napa daw ngayon dyan so Tormilos. Sandali tabi mga tugang tabi mga tugang kung tatabi ang linya kang pag-asa ramon tamonan magiging kamugtakan kang panahon na inang importante ho bata may gig sa Sabado dyan sa Kotmon Kamalay. Sana deki may mahudong naman tanganing marayang paguli. Pero Sabado man, tawa magahan. Sige, nasa linya ng Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang araw, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay na ating panahon. Easterlies pa rin ang umiiral sa malaking bahagi ng bansa dito nga po sa Central Luzon, Southern Luzon at maging sa halos buong Visayas. At inaasahan pa rin natin itong magdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Southern Luzon
Luzon at ilang parang Central Luzon at hangin ng Northern Luzon, maging sa Kabisayaan, buong Kabisayaan. Samantala, yung northeasterly wind flow o yung hangin na nanggagaling sa Hilagang Silangan ay ramdam ngayon dito sa extreme Northern Luzon at inaasahan natin magdudulot po ito ng isolated na mahihinang mga pagulan dito sa dulong Hilagang Luzon. Update naman sa LPA na minomonitor natin sa labas ng ating area of responsibility. Huling nakita ito sa layang 1,505 kilometers silangan ng Eastern Visayas. So sa makikita nga natin sa latest satellite imagery natin, napakalayo pa nito sa ating landmass at wala pa po itong direct effect sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Inaasahan din ho natin that within today ay papasok din ito sa ating area of responsibility, most likely po as low pressure area. Pero sa ating analysis din, within the period of 24 to 36 hours ay mataas po yung chance na ma-develop ito bilang isang bagyo. At once na ma-develop po ito bilang isang bagyo sa loob ng ating area of responsibility, ay papangalanan po natin siyang si Bagyong Ramil. At based sa ating projections, generally west-northwestward ang kanyang movement. So mataas po yung chance ng landfall scenario nito between the areas of Cagayan and Isabela. At again, hindi natin inaalis ang chance na mas mag-southward pa o bumaba pa ang kanyang track. So nakikita din natin at hindi natin niro-rule out ang chance na lumapit muna ito dito sa Bicol area o Bicol region bago po tuluyang pumunta dito sa ilang bahagi ng Central at Northern Luzon. So ang ating advice sa ating mga kababayan, patuloy na magantabay sa magiging update ng Pag-asa dito sa weather disturbance dahil mataas pa po yung uncertainty nito lalo na't malayo pa po at LPA pa lang siya sa ngayon. Samantala sa pagtayo ng ating panahon, magiging maulap ang papaurin at mataas ang tsansa ng mga pag-ulan sa halos maghapong ito dito sa Isabela, Aurora, Bulacan, sa Metro Manila, buong Bicol Region, sa Calabarzon maging sa Mimaropa, dulot ng easterlies o yung hangin na nanggagaling sa silangan. At para sa pagtayo ng ating temperatura sa Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius, 17 to 24 sa Baguio City, 25 to 33 sa Lawag, sa Tugigaraw ay 24 to 32 degrees Celsius, 24 to 30 sa Legazpi City at sa Tagaytay ay 23 to 28 degrees Celsius. So again, sa ating mga kababayan, saan man ang lakad natin for today, huwag kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan. Samantala, dahil din sa northeasterly wind flow, asahan din natin ng mga isolated o pulong-pulong mahihinang mga pagulan dito po sa Batanes, Babuyan Islands, maging sa Ilocos Norte, dito sa extreme Northern Luzon at sa ilang bahagi ng dito nga po sa Ilocos Norte dahil pa rin sa epekto ng northeasterly wind flow. Sa natitirang bahagi ng Luzon, asahan din natin ng mga pulo-pulo, mga thunderstorms, mga isolated cases of thunderstorms. Pwede pa rin po itong magpabaha, especially kung mga severe thunderstorms. Kaya magantabay tayo sa mga thunderstorm advisories na ipapalabas o pwedeng ipalabas ng ating mga Pag-asa Regional Services Division. Samantala sa Visayas, halos buong Visayas, maulan pa rin sa araw na ito dahil nga po sa epekto ng easterlies. Kaya ingat pa rin sa ating mga kababayan doon. Sa Mindanao na mga lugar ng pag-ulan. So again, kahit saan man po ang ating maging lakad, huwag hong kalimutang magdala ng payong. Sa Tacloban, 26 to 30 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Cebu ay 26 to 30 degrees Celsius, 26 to 32 sa Iloilo. Sa Zamboanga, 26 to 33 degrees Celsius. Sa Davao ay 25 to 33 degrees Celsius, habang sa Cagayan de Oro po ay 24 to 31 degrees Celsius. Sa kasalukuyan, wala din po tayong gale warning na nakataas sa namang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Banayad hanggang sa katamtaman na magiging kondisyon sa malaking bahagi ng bansa. Pero dito sa extreme Northern Luzon ay katamtaman ang ating pag-alon. So ingat pa rin po sa mandagat, especially yung mga gumagamit po ng maliliit na sasakyang pandagat. Ang sunrise natin for today is 5:48 in the morning at mamaya ay lulubog ang araw sa ganap na alas 36 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulmutana sa Bicol Net TV.
Salamat tabi pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. So LPA palaog pa sana sa par. Posibleng maglaog mo niya naldaw o kaya sa aga. Saan nagpapawaran pa lang sa tuya ngunyan Sir Ted? Ma'am Ems. Ang nagpapawaran pa lang sa tuya ngunyan Easter Liz. Yo. Ano kaya ang Easter Liz? So mainit asin maalinsangan na parus. So alingahot ang malinsangan. Alingahot. O, yan tabi ang mga nagpapawaran lagi sa may parting Bicol area. O, kaya permisa na tabi magdaranin na panangga sa oran. So kung halimbawa maging bagyo ining LP ini papangaranan na tabing Ramil, posible da ang maglandfall dyan sa may parting Cagayan o kaya Isabela. O marani da inidigi sa may parting Bicol region. O kaya preparar, maghanda. Makawakang panti tarayuon pa tabi ini. Marayuon pa nasa luwas pa kang parngunyan tabi Cap Art Abila. Morning tabi sa Abila family dyan sa Burabon. Yo. So kay puan kita kining maghanda naman. Pasiguro. Yo. Ang importante kay ni mga radyi kita tanganing pagabot kay ni sa dagat malusaw na lamang sana. Tabata dyan sa may parting Cagayan Isabela yan pa sa nabagki mga bagyo. Yo. Matindi na ang nangyayari sa tuya di. Bagyo, linog. Ano na tayo? Yo. So, permisa na tabi magpasiguro kipanangga sa oran. Ha? Nganing de kita magkasakita, dipisil ngunyan. Bata, may batas naman baga ngunyan na pig aprobaran na libre na databi so pagpalubong. Libre na. O kaya so gustong magada na magpalista na. Libre ng pagpalubong da. Pero maalat mo na ki IRR. Sige na, so gusto tabing magada na magpalista na talibre na da ang pagpalubong. Hinda ka. Sige tabi mga tugang ha. Iringat po kita. Oy, good morning pa shoutout na tabi sa Buella family dyan sa Malinaw. Iyo. Sige mga tugang, alas 7:29 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tanamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Ripa. Oy, salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit. Ang manager po yan kang MBY Dormitory. Ha, madali sana yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano, diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kasi mga tabi kidorm, boarding house. Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, salamat. Ingat po, Pirmi. Siring man mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, Kansyudad ng Tabaco, Municipal o kaya City Councilor Riner Bursen, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw. Siring man yaon man dyan sa tuyang amigo simplisa na ABC President Cap Art Abila, katawang tama ng Kapos Bilo Lotto Outlet dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto. Bako sa waiting. May chance lamang kita maging milyonaryo. Yo! So yan tabi mga tugang, mga kabayan, sa tuyang mga katuwang digdi sa programa. Maraming thank you po. Ma'am Lai, buen dia, good morning. Good morning tabi madam. Sisay may birthday. Good morning tabi. Mga nakatutok na sa tuya ngunyan. Uy sa aga.
Paano kayo ni Tabi? Nakaschedule ko ta sa bagong Malinaw, Biyernes. Si ABC President Kap Art Abila. Brownout pa ng Tabi Kapsaga. May scheduled power interruption ang NGCP. Brownout sa nakatakot dyan sa Pudkaan na may mga nakakabit dyan sa substation kan Tabaco and Malinaw. Di 6 a.m. to 6:30 a.m. to 6:30 p.m. 12 oras. Paano kayo ni Tabi? De bale, next week na sana Tabi kita Tabi Cup Art. Nakaschedule na ko ta kami. Mag-restoryahan lamang kami duman sa programang Bagong Malinaw. Ngayon na maraman taman sa mga programa kan mga kapitanes dyan sa Banuan kang Malinaw. Yeah. Sige, alas 7:20 o kaya 32 na sa tuyang Philippine Standard Time. Di po mag-arali Mabalik po ang programa. Nakalipas lang po yung mga importante sa ng pagiramdam. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makkuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na Tabi kita mga tugang sa programa alas 7:34 na sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap Tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burset, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kap Art Abila, and Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat! Balik po mga tugang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Kanyang pong aldaw kita ni Huwebes, Thursday, Oktubre 16, taon 2025. Birthday ngunyan Tabi Ati Pedes ni Judith Riñon. Birthday ngunyan ni Judith. Ka-birthday ni Sir Alwin Nobura. Good morning man Tabi, Ma'am Mary Grace Caudilla. Kumusta Tabi Ati Pedes? Kumusta na Tabi? Daw Tabi Ati Pedes, tapag ika, si Ati Pedes habang naghaloy, sige man ang gayo. Te. Tatasigi mo ang gayo. Wala ngaya kun bang ano na, wala ngaya. Pundo ka daw ngaya dyan. Wala ngaya ko di ginoy ki ano, ki Barya. Ate.
Katano ta sige mong gayon na di. Kata ngaya pumundo, kataday ngaya ako digding barya. Oy, happy birthday kay Judith Riñon, ha? Tapos kay Sir Alwin Nobura. Magka-birthday ning duwa, parehas kini narani sa puso ko. Iyo, sige. Pumakaray ka ngayon dyan, sabi ni Ate Pidi, sa pakaraya ngayang buhay mo. Sa English ngaya, arrange your life. Iyo sige. Lato na. Sa aga, importante yun ining serbisyo publiko tabi Cap Art. Materi po na kitang kuryente. Sakob kita kining EGCP power interruption. Sa aga na ini, October 17, 2025, Biyernes, alas 6:30 nin aga, sundo alas 6:30 manin banggi. Ibig sabihin tabi Ma'am Grace Caudilla, 12 oras da kuryente. Karin ang mga apektadong lugar, Sugabos na nakakonektar dyan sa Tabaco Substation. So, mga nakakonektar dyan sa Tabaco Substation Gabos, da kamo kuryente, and dyan po sa Malinaw Substation. Dyan sa Malinaw, ang nakakonektar dyan sa Substation kang Malinaw, ang Tiwi and Malinaw, may partima na Tabaco. So, Tabaco Substation, ang nakakabit dyan, nakakonektar dyan, hanggang gari sa may parting Santo Domingo. Tapos so, mga isla, ay dahi, so isla sa Santo Domingo na ito, halos first district pala nanda kuryente sa aga. 12 oras. Kaya sa aga, dahi kita magdadarangugan kayo ni. Dahi kita kayo ni magdadarangugan sa aga, pun alas 6:30, sundo, alas 6:30 manin banggi. Nahiling mo na yan. Ay, Diyos ko, lato na ha. Ay, Diyos ko, nasa na. May aksidente pa lang kasud ma dyan sa Tabaco. Sige, tayo palap tayan ha. Okay, sige. Dali ha. Okay. Sige, may aksidenteng nangyari sa Kampangkang Tabaco National High School, Kasubang Gida. Okay, sige, tayo palap ta na sanan. May report mo na kita. Palagon ta si Sir Tony mo na. Basta sa aga ha, day tabing kuryente ha. Pagkan. Kaya ngunyan pa sana, magtelefon na tabi kitang kuryente. Sabay kita digdi sa power interruption para sa aga. Ano nga yan rason? Hintay, tanong magpararap mo ng rason. Pag yung tabi Sir Art, Sir Cap Art, Abila, pagpararamo tapan rason kayan. Basta sa aga, day kitang kuryente. Sige. Uy, kasud ma. Bata pig interview ko ta si Barangay Captain Susan Nabor kang Barangay Estancia tabi Cap Art Cons Art na brown out man kasud ma. Bata marayon ko ta sa interview ko kay Barangay Captain Susan Nabor diyan sa Estancia. Taso mga kaharukan daninda, so sa indang mga Jitmatic, so sa indang mga water pump, dahil na da nakakasupsupling tubig, puunda kan so maglinog sa Cebu, naghurbas databi sa mga apod kini, sa mga pikukuanin ng tubig dyan sa Barangay Estancia. Sandali hata may report mo na kita yaon na si Sir Tony, alas 7:41,
Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Nasa linya si Sir Tony, may darang report gikan dyan sa luwas. Sir Tony, maray naga sa imo, please come in. Yes, tabi Sir Mox, good morning and good morning man sa tuya muna para antabay. Plus report tabi kita Sir Mox kung sa igwak ni nangyaring vehicular accident digdi sa boundary sa barangay Upper Bonga, Bakakay Albay, asin kan barangay San Fernando, Santo Domingo Albay. Ninya. Muna na pagkaaga tabi Sir Mox, Roger. Involved to tabi Sir Mox ang duwang behikulo kung sa sarong pampasaherong jeepney and sarong tricycle na kargado ng mga tinapa. Kung saan pag-abot duman niya sa parte kan naunambitan ng lugar, nagkabanggaan tabi ni Sir Mox ng duwang behikulo. Rason kan tuminalapon tabi Sir Mox, so lunad kan tricycle, kasabay nagwara-irak sa mga tinapa sa tinampaw. Roger. And sa ngunyan, pinag-isinta na daiman ki masyadong na lugadan duman. Alagad, yun nga nini, nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad. And so, lunad kan tricycle, ipinagdara na tabi Sir Mox sa hospital. Aha. So, pero ang lunad kan tricycle? Sa initialmente tabi Sir Mox tulo. Pero so driving so agum gayud ini. And then so may aki na kaiba duman sabit pang aki ng kaiba duman sa tricycle kan mangyari tabi ang insidente ni. Ano dyan? Maurang tabi dyan Sir Tony sa lugar na yan? Digdi sa area ko tabi Sir Mox. Dumugan tinapos. Dumog. Nag-aga ki uruan turo bagasuran and sila sa tinampo and kung inibagang tinampong ini kung magigirumduman ka ini so 4 lanes na ini tabi Sir Mox dakulang tinampo na ini kaya iyon ang gad ini and nagiging dahilan man kan madalas na mga aksidente digdi sa nasambito ng area. So ibig sabihin 4 lanes binabirilon dyan ang mga behikulo. Minapararap so. At yan, nakiki-update kita sa kaya ang dumalang ka na nag-ako nirtulo so Bakakay Municipal Police Station kasi ako kayo nikan Bakakay maisisyan ta so magiging development kang investigasyon din kami sa Mox na incident din ngayon na pagkaaga. Ingat sa mga motorista ta mahal na spante ng puta dumugon yan, ano? Roger po dad. Yan po sa tabi sa iba pang mga bareta ipapadagos sa ginibong ulat sa bayan ni Alcalde Bong Banda kan Santo Domingo Albay sa iyang pinag-unambitan tabi Sir Mox ang pagmamantinir sa iyang prioridad ang pagmamantinir tabi Sir Mox kan kalinigan sa naunambitan ng Banwaan. And kasabay kayan sa iyang pinag-unambitan ining pagsusog kan mga proyekto tabi Sir Mox na base tabi sa plano. Kung baga sa mga proyekto na dapat nang matapos, ini ang katawanan ng doon kami Sir Mox. And siyempre, kasabay dyan, so transparency na pinag-upload kami Sir Mox. Ang magpadago sa iba and pagkalubo kan Banwaan kan Santo Domingo. Very good. Yan tabi Sir Mox, ang mga dugang pang impormasyon. Naligis sa kuyang lokasyon, Tony Kilisne pa sa programang Servisyo at Sindipano. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin TV. Sige, Sir Tony, sa dugang na report gikan dyan sa luwas 15 minutos na sana malas 8 na tabi. Okay, sige. Uni baya mga tugang kasubanggi ako sabi ko na nga ni dakulaon ang pasasalamat adigdi sa probinsya kang Albay ta medyo garibaga piglilikay-likayan sa nakita kening mga kalamidad adi mga natural calamity pira ng bagyong kita sunato tumbok pero minabigla sa nabagang liko so dumantabi sa Manay Danau Oriental sus Maria ta alato na nagbabalik si Sir Tony o napindot lang sa taon balik giraray tawalan ko sa ng paglilinaw tabi Sir Mox. Sige. Ito pala na nangyaring aksidente tabi Sir Mox. Nagsabitan, bako nagsalpukan. So gari sala sinasabi ko. Nagsagidan.
nagsagidan sa side tapos- wheel tinamaan. Sa side wheel tinamaan sa tricycle tabi Sir Mox. Kaya nagsimpa. Parehong direksyon sa dalagan tabi kayo ng duwang behikulo. Pasain. Pasiring dyan sa syudad kan Tabaco ang direksyon ko ini. Okay. Kaya pigkorek na tulos na ba Sige. dadagitan kita. Kaya Sige. Sige. Aha, nagkasagian. side wheel nagkasagidan pero matindi sa tama gabi Sir Mox sa naunang bitaran. Sige. Aha, sige. Siyempre sa ditso tricycle di mag-urusa mo dito. Huwag yung tudan. Sige. Okay, ayan. Patuyang paglilinaw duman sa tuyang report na ngayon na pagkaaga. Okay, sige. Sige, tabi Sir Mox. Salamat. Sige. Okay, sige. Mga tugang, paglilinaw sa bareta ni Sir Tony. Yugo-yugon mo yun, kasubanggi, ngunya na maagahon na, ay kasuudma na maagahon, Miyerkules, puon alauna nin maagahon, ang pinakahibaba na pagyanig, paglinog duman sa Manay, Davao Oriental, nasa 4.4. Kita baga nga ni digdi pag experience kita kilinog ng mga magnitude 3, makusog na digdi sa to. Digdi sa tuya. Medyo ngayon nalibong na ngaya ko. So ang pinakahibaba na magnitude kasuudma mga tugang na Miyerkules dyan sa Davao Oriental, nasa 4.4 magnitude. Sunod-sunod din itabi atiling 1:23 AM kang Miyerkules, magnitude 4.9. Sulinog. Bako na ini ngaro aftershock. Linog manggiraray. Pag alas 2:17 naman, magnitude 5.1. Sundan naman an kang pag alas 2:18 minuto sana, magnitude 4.6. Sundan naman ki alas 2:50 nin maagahon, magnitude 4.4. Pag alas 3 nin maagahon, alas 3:26, magnitude 5.4. Yugod mo yan. Mangiturog ka pa kayan. Kaya da so iba niya itong mga tugang, parehas manini ka nangyayari dyan sa Cebu, na pira ng mga linog o kaya pira ng aftershocks ang sa indang nagka-experience yan. Mala so iba, harabo na tabi mag-iristar sa indang harong. Digdi na sa nakita makuro karamping sa luwas, sa open area. Habo na tabi ati maglaog ngaya sa harong. Tabaka ngaya luminog tabi, love kita. Good morning. Kay Sir Henry Capino. Good morning man tabi. Pasyar ka sa amateur pag mainitan ka. Iyo tabi. Baysa na. Tabi Sir Henry. Good morning tabi. Ang sa kuyang amigo dyan sa Amateur Spring Resort. Inen maurag na barkada ta. Namimiss ko na tabi Sir Henry sa mga istorya mo naman. Baysa na ta, mapasyar kami dyan kang mga pag-iriba naman, ure-restoryahan naman kita. Bakong mauragon ni tabi Cons Kap Art Abila si Sir Henry na Capino. Mauragon ni mina istorya. Kuaray ka ni kuwaong kon reporter. Dadakulining aram si Sir Henry. Dakulining aram si Sir Henry. Bakong may number katabi sa ko Sir Henry. Pag taga apod ka man daw lamang naman, taganing mag-istoryahan man lamang kita. Si Sir Henry dyan sa amateur. Pag di ba may tinawag ko sa number ko sa imo? Magtaga-istoryahan lamang kita ta. Ako idolon ko ini pagabot sa mga istorya, lalo na sa mga istorya kan mga inot pang panahon na gusto kong pagparadangugon. Dakul ining aram si Sir Henry. Nagilingan kami kay ni sa piyesta dyan sa Baybay, nakaaging Sabado ito.
nagilingan kami, nagkarigos man nga ako digdi sa dagat pero minsan na nga ako sa amatir. Iba man nga bagang tubig sa dagat, iba man ang tubig sa amatir. Gidyo haloy-haloy na ako din nakapasyar dyan sa amatir gari haloy na tabi si Renrade. Bihir na kaya ako magkarigos nalilipot na ako permi. maray magdyan tabi si Renry kung may magpapainit. Tamalipot baga sa amatir. Ano daw kung igwa dyan na limbawa pag nagdyan ako nganing initan ako nganing makakarigos ako sa amatir piglilipot na ako ngunya at mapas ko na at baga mapas ko na ang panahon ngunyan malipot naman nga paano kita kayo makakarigos dyan sa amatir Sir Henry na malipot na kung may magpainit balikan tatabi niya kaya mga tugang so sa tuyang mga LGU ngunyan may mga pigpaluwas ng mga kasuguan na magkaigwanin mga pagdidrill fire drill, earthquake drill, kung ano-ano pa man. Saro dyan sa tabako si Mayor nagpaluwas naman kay memorandum na dapat igwaki mga arog ka na mga drill. Tanganing aram kan sa tuyang mga kababayan, aram kan sa tuyang mga estudyante, kung sa insin de madaralagan kung ingkaso igwapo ki mga arog kaning kalamidad. So importante hun tabi yan. Good morning tabi ang iyo so tabi ayo yan. Kasi dayta aram kung no rin ini matarama, dayta aram kung no rin kita sakubon kan mga arog kaning kalamidad. So dapat aram ta kung ano ang sa tuyang gigibuhon. So dapat igwa paano kaya dyan na sa ICS kaya duman sa Incident Command System. Hindi ako sa nakong aram na inikan sa tuyang iba dyan pero dyan sa tabako bilib ako dyan sa pamayukang CDRRMO Sir Gel. Haloy na kami ka nagkakaibahan sa mga patraining. Haloy na kami kayo nagkakasabay sa mga pa-training na yan sa mga aroganso sa disaster, first aid. Pero may kami ka nagkakasabayan ni Sir Gel. Diyan sa tabako, talagang aram na ini ni Sir Gel. At ICS graduate man ini si Sir Gel. So dapat aram tabi kung ano ang gigibuhon. Igwa dapat ki mga floor plan dyan sa munisipyo ngayon, limbawa sa munisipyo pero ang iskalon naman ang iskalon kan tabako ang City Hall pero tulong iskalon naman yan. So dapat aram kung ano ang gigibuhon kan mga empleyado, limbawa nagyugo-yugo, ano nga yung gibuhon, primerong gibuhon na inindo pag pailawon sa ilaw taday man ang epektibo dyan. Dahil hindi pa gibuhon yan yan sa mga istorya ni Sir Henry na pag naglilinog ngaya digi sa barangay pag tig-on ngaya ang ilaw minapundan linog dahil yan dyan epektibo iunta nga yung ilaw nga ning pumundan linog. So ang importante dyan aram nindo kung saan ka muma dalagan and aram nindo kung saan kung ano ang dapat gibunin do. So before and after tagwa kayan so yan tabi importante yun yan ng mga drill na yan dahil pagbaliwalaon talaga minsan baga pag nangyayari na minapanik na kita dahil tanaram kung anong giribuhon dalagan digday dalagan duman minsan so iba minapanik imbis na dahil man nga nagaba sa building luminok so sa bintana rimati lugod na tigbak so yan tabi mga tugang ang dapat ang aramon kung papaano anong gigibuhon ta so magayon ini kaya magiging busy ang sa tuyang mga MDRR CDRR sa mga arogan and drill tanganing maaraman lalo na sa mga eskwelahan tabi at ang mga aki bagal lalo na sa mga elementary dahil taman kontrolado ang mga isip kayan so at least aram ninda kung anong gigibuhon
Itong duck cover and hold. Pero yung duck cover and hold na yan tabi, tayo man na nangyayari pag pag actual nang nangyayari, nagkakarilingawan nga niyan. Dalagan digdi, dalagan duman. So yan ang nangyayari, kaya dapat paulit-ulit dapat din yung pigigibo. Tapara yo kay Diyos kung kita man tamaan kay araw kini, at least aram tatabi ko nga ng mga gigibuhon tayo. Serbisyo asin reparo. Sige. O di basta sa aga tabi, mga tugang, so mga taga-tabako, mga nakakabit dyan sa nakakabit mga nakakonektar tabi sa substation kan tabako and Malinaw, dahil po tabi kamong kuryente. Alas 6:30 nin aga, sundo alas 6:30 nin banggi, 12 oras tabi yan. Igwa tabi ki scheduled power interruption ng NGCP. May mga ayuson siguro. Kaya unyang pasa na tabi, magtipo na kita nin kuryente tabi, mamlis man lapas kapos. Tama? Sige. So, iringat-ingat po kita permi. Ining pigbabantayan na LPA na nasa luwas pa kang parlay, pamanda tabi ki apod kani direktang epekto sa satuya ngunyan, ang nagpapawaran sa tuya ngunyan ining sterlis. So permisa na tabi kita pasiguro ta dipisil ngunyan ang buhay. Dipisilon tabi ngunyan ang buhay. Dahil na pating mga bulong sa mga rural health unit dahil ng libreng bulong. Talagang kaipuhan mo nang magbakal. So ang importante ko niyan tabi, kiri nga tabi kita. Sige, alas 8 na. Sarumbang Serbisyo asin reparo. Nakadangot ako, hinuninin sa rumdam-dam sa lupa ko, katurugan. Sige tabi mga tugang, 1 minuto bago tabi mag-alas 8. Pasensya na ha sa aga, di kita maghirlingan, di kita magdarangugan. Day tabi kitang kuryente. Sayang, bata preparado na tabi si ABC President Cap Art Tabela. Gayon nung tuta maguristoryahan kami ni ABC Press dyan sa Malinaw. Bale, sa masunod dakol kami kining paguristoryahan sa mga programa nyaman sa mga barangay dyan po sa Banuan kang Malinaw. Sige. At yan naman sa iba, naman sa programang Sutama Sana 10 to 11 kita dyan. Sa pangaran po yan ni Sir Tony dyan sa Luwas, sa pangaran ni Maestro Niladto na sa Muyang GM, sa ngaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, sa ngaran man po ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, kay City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, yan po sa Banuanin Malinaw. Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. Sa Indo po gabos mga tugang, mga kabayan, mga parantabay niya to. Paki-like, follow and share na lang kan sa tuyang programa, ngani pong mahiling man kang iba. Param na po muna sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Sa Lunes na kita magribana naman na di. Happy weekend po sa gabos, iringat po kita ha. Sa Lunes naman kita magribana na. Diyos amigos! At yan, 10 to 11, dumantay papadagos ang iba pang pag-restoryan. Tanaw! Sige po, iringat! Bye-bye!
Ignacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.